Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ырӑ ир пултӑр, юлташсем, хаклӑ куракансем. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле паян эпӗ, Дмитрий Вериялов. Сире пурне те эпӗ ҫӗнӗ кун пуҫланнӑ ятпа саламлатӑп. Тата саламлатӑп «Ир пулсан» кӑларӑм пуҫланнӑ ятпа. Чӑнах та ҫакӑ вӑл питӗ кӑмӑллӑ япала, мӗншӗн тесен эпир яланхи пекех паян пирӗн тӳрӗ эфирта сирӗн саламӑрсене вуласа паратпӑр. Ӑҫта хӑвармалла-ши ҫырса сирӗн саламӑрсене? Пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑна кӗрсе эсир веҫ ҫырса хӑварма пултаратӑр. Эпӗ яланхи пекех сирӗн ҫывӑх ҫыннӑрсене, тӑванӑрсене саламлатӑп, савӑнтаратӑп эсир ҫырса хӑварнӑ сӑмахсемпе. Пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑна кӗрсе ҫырӑр мӗн те пулин. Тата яланхи пекех ир пулсан кӑларӑмра сирӗн валли усӑллӑ рубрикӑсемпе кӑмӑла ҫӗклекен юрӑсем пирӗнпе пӗрле. Ҫӗнӗ куна пуҫлама чӑнах та кӑмӑллӑ пирӗнпе пӗрле. Ҫӗнӗ куна пуҫланӑ чухне эсир апатланма пултаратӑр, апачӗ тутлӑ пултӑр тесе сунатӑп эпӗ сире. Эсир халӗ сӗтел хушшинче ларатӑр пулсан зарядка тӑвӑр вӑранса ҫитес тесен, хӑватлӑрах кофе вӗретсе ӗҫме пултаратӑр вӑранса ҫитес тесен. Анчах та ман шутпа чи тӗрӗсси вӑл телевизор сассине вӑйлӑрах туса эпир сире лартса паракан юрӑсене итлени. Ҫавӑнпа та кайрӑмӑр, пуҫлатпӑр. Ирхи илем, ӑшӑ ҫилсем ачашлап каҫҫӗ сан ҫӳҫӳнте. Куҫна уҫсан, эс йӑл кулан, чи телейли хӑвна эс туян. Иртнӗ ҫӗрле хӑв чӗрӳне патӑн уҫса эс мана. Шухӑшсене, туйӑмсене мана шанса, юратса, эс юратса. Закарда эсӗ паян чӑн пирӗшти пулса эс тӑран. Тусусене, юлташусем ташӑ каҫне паян пуҫтаран. Иртнӗ ҫӗрле хӑв чӗрӳне патӑн уҫса эс мана. Шухӑшсене, туйӑмсене мана шанса, юратса. Иртнӗ ҫӗрле хӑв чӗрӳне патӑн уҫса эс мана. Шухӑшсене, туйӑмсене мана шанса, юратса, эс юратса. Эс кӗтетӗн пӗр мана, иртнӗ каҫ санӑн асра. Кӗл чечек ман аллӑмра, юрататӑп эп сана, эп сана. Иртнӗ ҫӗрле хӑв чӗрӳне патӑн уҫса эс мана. Шухӑшсене, туйӑмсене мана шанса, юратса. Иртнӗ ҫӗрле, иртнӗ ҫӗрле патӑн уҫса эс мана. Шухӑшсене, туйӑмсене мана шанса, юратса, эс юратса. Ыр ир пултӑр сире пурне те тепӗр хут. Хаклӑ куракансем, Чӑваш Ен наци телевиденин тӳрӗ эфирӗнче ир пулсан кӑларӑм. Пирӗнпе пӗрле ҫӗнӗ куна пуҫлатпӑр. Пирӗнпе пӗрле ҫӗнӗ ӗҫ кунне пуҫлатпӑр. Сире паянхи ӗҫ кунӗ лайӑх иртсе кайтӑр тесе сунатӑп эпӗ. Анчах та чи тӗрӗсси ирхине ирех ир пулсан кӑларӑм урлӑ хӑвӑрӑн юлташӑрсене, тӑванӑрсене саламлани. Ҫавӑнпа та эпӗ сире пурне те пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра кӗтетӗп. Ҫав ушкӑна кӗрсе эпӗ кӑларса хунӑ пост айӗнче, комментарисенче эсир мӗн те пулин те ҫырса хӑвар. Ӑшӑ сӑмахсем ҫывӑх ҫынсем валли, тӑвансем валли ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлама пултаратӑр эсир вӗсене. Тата ытти уявсемпе те саламлатӑр. Тен, сирӗн паян калӑпӑр мӑшӑрпа хаваслӑ кун, сирӗн паян авланнӑ кун, темиҫе ҫул каялла эсир авланнӑ, ҫавӑнпа та эсир хӑвӑр мӑшӑра ҫакӑн пек кӗтменлӗх тӑвасшӑн. Ҫавӑнпа та эпӗ мӗнпур саламсене вуласа паратӑп тӳрӗ эфирта кӑштӑрсан сирӗн вӑхӑт пур-ха, алла кӗсье телефонӗ илсе е компьютер умне ларса пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑна кӗрсе мӗн те пулин ҫырса хӑварма. Халӗ эпир паллашатпӑр гороскоппа. Мӗн хатӗрлесе хунӑ-ши пире паянхи куна ҫӑлтӑрсем ҫакна пирӗн пӗлмеллех, пирӗн хатӗр пулмалла вӗт-ха, ҫавӑнпа та итлер-ха тархасшӑн. Такасене эрне пуҫламӑшӗнче хастарлӑх туйӑмӗ кирлӗ пулӗ. Унсӑрӑн кулленхи ӗҫе пурнӑҫлама йывӑртарах пулӗ. Паянхи кун такасем наянланма пултараҫҫӗ. Сире мӗнле туйӑм ҫӗнтересси хӑвӑртан килет тесе систереҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Ытти енчен илсессӗн кун чиперех иртессе шантарать гороскоп. Вӑкӑрсене паянхи кун ҫемьери ҫынсенчен пӗри пысӑк укҫа тӑкакласа тарӑхтарма пултарать. Пӗччен вӑкӑрсен васкасах мӑшӑр тупассинчен сыхлансан аванрах пулӗ тесе асӑрхаттараҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Кашни ӗҫе паянхи кун тӗплӗн шутласа пурнӑҫламалла. Паянхи кун йӗкӗрешсем мӗншӗнне пӗлмесӗрех ҫын интересӗсемпе чарманма пултараҫҫӗ. Уйрӑмах ӗҫре хытӑ тарӑхса каймалла мар. Пуҫӑннӑ ӗҫе вӗренмесӗр пуҫпа шутласа пурнӑҫламалла тесе асӑрхаттараҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Пысӑк укҫа ӗҫлесе илме пултарассине те систереҫҫӗ. Раксем хӑйсен ӗҫӗ ҫинчен лайӑх ҫӗнӗлӗхсем пӗлӗҫ, пуҫлӑхсем мухтама пултарӗҫ, тин ҫеҫ ӗҫлеме пуҫланисен тӑрӑшарах ӗҫлесе малалла талпӑнмаллине систереҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Апата пӗлсе ҫимелле тата ӑшӑрах тӑхӑнмалла. Арӑслансене ҫӑлтӑрсем туссенчен пулӑшу ыйтма вӑхӑт ҫитнине систереҫҫӗ. Ҫак кун хушшинче епле мелпе ытларах нухрат ӗҫлесе илме май пуррине ӑнланса илме пултаратӑр. Савнисемшӗн паянхи кун ӑнӑҫлах мар. Паянхи кун ҫӑлтӑрсем хӗрсене хӑйсен кӑмӑлӗ хыҫҫӑн каймалла маррине ҫирӗппӗнех ӑнлантараҫҫӗ. Сире ҫывӑх ҫынсем пулӑшаҫҫӗ. Тухтӑрсемпе канашламасӑр эмел ӗҫмелле мар тесе асӑрхаттараҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Лавккасене кайса кирлӗ тавар туянма ӑнӑҫлӑ кун. Тарасасем паянхи куна питӗ илемлӗ те ӑнӑҫлӑ тесе шанаҫҫӗ. Анчах та ытла хытӑ ан савӑнӑр. Ҫавӑнпа та ҫумра ӑслӑ тата аслӑ ҫын пулсан аван пулать. Вӑл сире йӑнӑш утӑм тӑвасран тытса чарӗ. Каҫпа чылай курман тусран хыпар илме пултаратӑр. Скорпионсен паянхи кун ҫемьери ыйтусене тӗплӗн тишкерсе тухма ӑнӑҫлӑ кун. Калаҫу ипотека илесси урӑх ҫӗре куҫса каясси ҫинчен пулма пултарӗ. Пур ӗҫе те тӗплӗн шутламасӑр ан пурнӑҫлӑр, каҫпа канни паха пулӗ. Ухӑҫӑсем чылай ӗҫ пурнӑҫласа ӗлкӗрӗҫ. Паянхи кун нумай йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме май пулӗ. Тӗрӗс професси суйласа илес тесессӗн аҫӑр е аннӗрпе канашлама ан ӳркенӗр. Паянхи кун диета ҫине ларма ӑнӑҫсӑр кун пулнине систереҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Тукачакисене паянхи кун ытти ҫынсемпе пӗр чӗлхе тупма йывӑр пулать. Ҫакӑ сире хӑш-пӗр ӗҫе пурнӑҫлама йывӑрлӑх кӳрӗ. Ҫынсен шухӑшне хисеплеме вӗренме асӑрхаттараҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Шыв тӑкансене паян ахалех кӳрентерӗҫ, хирӗҫӳсенчен пӑрӑнма тӑрӑшӑр. Енчен те эсир ӗҫе пит ҫинчи кулӑпа пурнӑҫлатӑр пулсан, шыв тӑкансене ӑнӑҫу кӗтессе шантараҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Каҫа хирӗҫ хӑвӑрӑн ҫывӑх ҫынпа калаҫас кӑмӑл ҫуралать. Пулӑсем хӑйсем панӑ сӑмах ҫинчен манма пултараҫҫӗ. Епле нумай ӗҫ пулсан та панӑ сӑмаха пурнӑҫлӑр. Каҫа хирӗҫ хӑвӑрпа хӑвӑр кӑмӑлсӑр пулатӑр. Ҫавӑнпа та диетӑна ларма е юратнӑ ҫыншӑн кӗрешме питӗ ӑнӑҫлӑ кун. Хаклӑ куракан. куракансем, эпӗ ӗнтӗ пӗрре мар кӑна каланӑччӗ ирхине ирех тӗрӗс апатланмалли пирки тата кун хушшинче тӗрӗс апатланмалли пирки. Ирхи апат вӑл чи кирлӗ апат, ҫакӑн пирки манса каймалла мар. Анчах та хӑшӗ-пӗрисем ирхи апата аванах, ирхине аванах мар апатланаҫҫӗ. Пӗрисем кофепе чей кӑна ӗҫеҫҫӗ, теприсем вара пылак япала ҫиме юратаҫҫӗ ирхине ирех, ҫакӑ вӑл аванах мар. Пӗрисем пылак ҫинчен аса та илмеҫҫӗ, теприсем вара пылак япаласӑрах аванах пурӑнаҫҫӗ. Ҫав тери пылак ҫиес килни мӗнпе ҫыхӑннӑ-ши? Диетологсем ҫакӑн пек ҫакна ӑнлантараҫҫӗ. Йӗркеллӗ апатланманни, кунне пӗр-икӗ хут кӑна апатланакан ҫынсем те пур, ҫакна вӗсем вӑхӑт ҫитменнипе е ҫиес килменнипе ӑнлантараҫҫӗ. Ирхине апат анмасть, кун тӑршшӗпе вара канфет, печени ҫырткаланипех ҫырлахаҫҫӗ, каҫхине тӑраниччен ҫиеҫҫӗ. Апатсен хушши тӑватӑ сехетрен ытларах чухне юнри сахӑр шайӗ хӑвӑрт чакать. Пуҫ мимине тӳрех СОС сигнал пырать, ыйтӑва хӑвӑртрах татса памалла. Юнри сахӑр шайне хӑвӑрт ӳстерме вара ансат углеводсем, пылак япаласем кӑна пултараҫҫӗ. Углевод ытлашши пулнӑ пирки пысӑк ҫимӗҫсенчи ансат углеводсем, пылак ҫимӗҫсенчи ансат углеводсем пыршӑлӑхра хӑвӑрт ирӗлеҫҫӗ, ҫавна май юнри сахӑр шайӗ ӳсет. Хырӑм ай пар инсулин туса кӑларма пуҫлать, вӑл вара глюкозӑна организм клеткисем тӑрӑх валеҫнипе пӗрлех аппетита, пылак туртӑмне вӑйлатать. Ҫакӑн пек лару-тӑру сиксе ан тухтӑр тесен ансат углеводсене кӑткӑссемпе улма, ҫырла, пахча ҫимӗҫ, хуппине тасатман кӗрпе, шутран авӑртнӑ ҫӑнӑхран пӗҫернӗ ҫӑкӑр улӑштармалла. Ку юнри глюкоза шайне кунӗпех йӗркере тытса тӑма пулӑшать. Стреса пула тата эпир пылак ҫиме юрататпӑр. Кулянмалли сӑлтавсем тупӑнсан эпир час-часах пылак ҫисе лӑпланма тӑрӑшатпӑр. Ку пылак ҫимӗҫсем савӑнӑҫ гармони, хӑйне евӗр антидепрессант, кӑмӑла ҫӗклекен серотонин туса кӑларма витӗм кӳнипе ҫыхӑннӑ. Сӑмах май, организмра серотонин ят триптофанран пулать, ҫавӑнпа пылака триптофанпа пуян сӗлӗ пӑтти улӑштарма пултарать. Тата микроэлемент ҫителӗксӗр пулнипе пылак ҫиес килет. Пылак туртӑмӗ организма хром ҫитменнипе те аталантарма пултарать. Ҫак микроэлемент углеводсен ылмашӑнӑвне хастар хутшӑнать, клеткӑсене глюкоза сӑрханса кӗрессине лайӑхлатать, клеткӑсем инсулина йышӑнассине вӑйлатать. Пылак туртӑмне чакарма пӗр касӑк пулӑ, чӑх ҫӑмарти, брокколи, купӑста ҫиме юрать, вӗсенче хром нумай. Ҫавӑнпа та пылак ҫиме юратакансен ҫакӑн пирки асра тытмалла, нумай пылак ҫиме юрамасть. Ирхине эрех е кӑнтӑрла чейпе пӗрле нумай мар пылак япала ҫисен нимех те пулмасть, анчах та кун хушшинче кашнинче кашнин апат тунӑ пылак ҫисен ҫакӑ вӑл ӳт хыҫӑнма пултарать ҫакӑншӑн, ҫавӑнпа та ҫакна асра тытӑр. Тата спортпа туслӑ пулмалла, ир пулсан кӑварма пӑхмалла сывлӑхлӑ пулас тесен, мӗншӗн тесен ир пулсан кӑварӑм кӑмӑла ҫӗклет, кӑмӑла ҫӗклени вара вӑл телейлӗ пулма пулӑшать, телейлӗ пулсан эпир вара пурте сирӗнпе сывлӑхлӑ пулатпӑр. Ир пулсан кӑварӑм урлӑ эсир пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑн урлӑ салампӑр юлташӑрсене, тӑванӑрсене, вӗсен кӑмӑлне ҫӗклӗр эсир вӗсене телейлӗ пулма пулӑшӑр. Эпӗ сирӗн саламӑрсене кӗтетӗп тепӗр юрӑ хыҫҫӑн мӗнпур саламсене тӳрӗ эфирта вуласа паратӑп. Ҫыран-ҫке юхан шыва, каҫас ҫук ҫура. Тӗрлӗ кӗпер хывам-и сана патна пыма. Юнашар пырса ларам-и чуна уҫма. Чӗнтӗрлӗ кӗпер хывам-и сана патна пыма. Юнашар пырса ларам-и чуна уҫма. Юхан-шывӑн ҫыранӗ чарас ҫук пире. Тӑвана савсана тӑванӗ хӗпӗртет чӗре. Чӗнтӗрлӗ кӗпер хывар-и килте каҫ ҫӗрле. Пӗр-пӗрне савса пурӑнар-и яланах пӗрле. Чӗнтӗрлӗ кӗпер хывар-и килте каҫ ҫӗрле. Пӗр-пӗрне савса пурӑнар-и яланах пӗрле. Чӗнтӗрлӗ кӗпер хывар-и килте каҫ ҫӗрле. Пӗр-пӗрне савса пурӑнар-и яланах пӗрле. Чӗнтӗрлӗ кӗпер хывар-и килте каҫ ҫӗрле. Пӗр-пӗрне савса пурӑнар-и яланах пӗрле. Яланах пӗрле, яланах пӗрле. Акӑ вӗсем эсир пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра ҫырса хӑварнӑ саламсем. Николай Максимов ҫырать. Ырӑ ир тӗлне сире Дима тет, ырӑ ир сире те, Николай. Эпир Тутаркасси ялӗнче пурӑнакансем сирӗн передачӑна кун сиктермесӗр курма хавас. Сире пурне те ҫирӗп сывлӑх, хавхалануллӑ ҫирӗп кӑмӑл, ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тума сунатпӑр. Салампа Шупашкар районӗнчи Тутаркасси ялӗнче пурӑнакансем. Сире пурне те эпӗ те салам яратӑп. Тавах сире. Тата Евгения Сибирцева ҫырса хӑварнӑ вырӑсла ҫырать. Доброе утро, Дима, дед. Доброе утро. Мы хотим поздравить нашего любимого папу Белова Петра Васильевича с днем рождения. Наш папа родился и вырос в селе Балабаш-Баишево Батыревского района, но сейчас проживает в Ульяновской области. Папа, с днем рождения! Спасибо за то, что ты есть по жизни, ты наш друг, защита и опора. Все наши достижения – это ваша с мамой заслуга. Мы очень тобой гордимся, мы очень тебя любим, желаем крепкого здоровья, жить до 100 лет, быть всегда крепким, как вековечный дуб, улыбаться почаще и не грустить, смело смотреть вперед, ведь с тобой твоя семья, а это значит, все будет замечательно. Любящие жена, дочери, зятья и внуки. Эпир саламлатпӑр сире, мы вас поздравляем тоже, Петр Васильевич. Петр Васильевич сире питӗ пысӑк салам. Тата тепӗр салам ҫырса хӑварнӑ. Тутарстан Республикин Пӑва районӗнче Ҫӗнӗ Мертлӗ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Октябрӗн 24-мӗшӗнче 35 паян пулать ӗнтӗ, 35 ҫул тултарать Андреев Андрей Константинович. Ӑна эпир саламлатпӑр. Саламлаҫҫӗ ашшӗпе амӑшӗ, мӑшӑрӗпе хӗрӗ, хуняшшӗпе хунямӑш, Ашкеровсен ҫемйи, Николаевсен, Афанасьевсен, Андреевсен тата Мускавра пурӑнакан племянници хӑйӗн ҫемйипе саламлаҫҫӗ. Вӑрӑм кун-ҫул ӗмӗтленнӗ япаласем ӗмӗтленсех пыччӑр, пулса пыччӑр тата ӑнӑҫусем сунатпӑр, сывлӑхлӑ пул тесе ҫырса хӑварнӑ. Эпир те саламлатпӑр сире Андрей Константинович ҫуралнӑ кун ячӗпе. Тата тепӗр салам ырӑ ир Дима теҫҫӗ, ырӑ ир сире те, юлташсем. Ӗнерхи кун манӑн юлташ хӗрӗн Комсомольски районӗнчи Шурут Нурс ялӗнче пурӑнакан Вера Артемьевна Белкован ҫуралнӑ кунӗ пулнӑ иккен ӗнер. Вера, сана саламлатӑп, Атӑл шывӗ пек вӑрӑм ӗмӗр, питӗ ҫинче яланах сарӑ хӗвел пек йӑл-кулӑ ҫиҫтӗр, сывлӑху пултӑр ҫуралнӑ кун ячӗпе сана. Эпир те сире саламлатпӑр. Тата паянхи кун хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать София Федорова. Ӑна эпир саламлатпӑр. София пирӗн ӗҫтеш, ҫавӑнпа та эпир пурте Софийӑна ӑнӑҫусем сунатпӑр, сывлӑх сунатпӑр. Малалла та ҫакӑн пек тӑрӑшса хӑвӑрӑн пултарулӑхна эсӗ аталантарса пыр. София ҫуралнӑ кун ячӗпе сана эпир саламлатпӑр. Тата паян ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать Аня Кузьмина. Ӑна саламлаҫҫӗ юлташӗсем, тӑванӗсем, ӗҫтешӗсем. хӑйне юратнӑ мӑшӑрӗ Дима. Аня, эпӗ сана питӗ хытӑ юрататӑп тет. Сана ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр эпир. Сана эпир юрататпӑр, ӑнӑҫусем сунатпӑр, сывлӑхлӑ пул. Ҫуралнӑ кун ячӗпе сана тесе ҫырса хӑварнӑ. Тата Оксана Столярована ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлаҫҫӗ юлташӗсем, тӑванӗсем, ӗҫтешӗсем. Оксана, сана ҫуралнӑ кун ячӗпе эпир саламлатпӑр. Малалла санӑн пурнӑҫу ҫакӑн пекех ҫӑлкуҫ пек тапса тӑтӑр. Телейлӗ пул, сывлӑхлӑ пул эсӗ. Сывлӑхна упра ҫуралнӑ кун ячӗпе сана тесе ҫырнӑ. Тата паянхи кун Шупашкарта пурӑнакан Артем Юрьевич Лаврентьева питӗ пысӑк салам яратпӑр тесе ҫырса хӑварнӑ юлташӗсем. Артем, эсӗ малалла та ҫакӑн пек пултаруллӑ каччӑ пул. Ялан эсӗ ҫакӑн пек савӑнсах тӑр. Кашни кун санӑн ӗмӗтленнӗ ӗмӗтӗсем пулса пыччӑр. Сана эпир салам яратпӑр. Артем эпӗ ман тӑрӑх паян уяв мар, ҫуралнӑ кунӗ мар, ахаль кӑна салам. Ӗҫ кунӗ лайӑх иртсе кайтӑр санӑн тесе ҫырса хӑварнӑ. Эпир те пурне те пысӑк салам яратпӑр, тӑвансем, хаклӑ куракансем, сирӗн паянхи кун чӑнах та лайӑх иртсе кайтӑр. Анчах та юлташсем эпӗ систересшӗн сире, малалла та эпӗ сирӗн ВКонтакте ушкӑнра саламсене кӗтетӗп, ҫавӑнпа та эсир халӗ ҫырса ӗлкӗреймерӗм-ха тесе ан хуйхӑрӑр, чӑнах та вӑхӑт пур-ха. Пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑн сирӗн валли уҫӑ, кӗрсе ҫырса хӑварӑр тата кӑштӑрсан эпӗ мӗнпур саламсене вуласа паратӑп. Кама халӗ акӑ саламласа ӗлкӗртӗм эпӗ, сирӗн валли юрӑ пурин валли те. Давай, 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 Сасси шурӑ пулсассӑн, урай хури ним те мар, хамӑр чипер пулсассӑн, ҫын сӑмахӗ ним те мар. Лаша ури саккӑр мар, саккӑр пулма кирлӗ мар, пирӗн ӗмӗр иккӗ мар, яш чух савӑнса юлар. Юрласшӑн те марччӗ эп, ташласшӑн те марччӗ эп, хамӑр тӑвансем ташланине пӑхса тӑрасшӑнччӗ эп. Шывпа каяп, шывран килеп, карта ҫумне пек кӑна, никама та каламастӑп, ҫунна пӑшӑлра кӑна. Пулатех, пулатех, ташши-юрри пулатех, ташши-юрри пулмасан намӑс курни пулатех. Елки-палки булавки вӗҫӗрӗнче пулмалла, елки-палки яшӗмӗрӗ иртсе кайрӗ пулмалла. Балалайка аврине хурамаран туннӑ пуль, ҫакӑ ялӑн хӗрӗсене тункатаран туннӑ пуль. Эх, сад виноград пиҫсе ҫитеймен-ҫке, атте-анне вина. Хаклӑ куракансем, тепӗр хут пурне те ырӑ ир пултӑр, сирӗнпе пӗрле ир пулсан кӑларӑм, тенӗсӗр телевизора халь кӑна ҫутрӑ, ҫавӑнпа та аса илтеретӗп. Эпир ир пулсан кӑларӑмра сирӗн саламсене вуласа паратпӑр, сирӗн саламӑрсене эпир кӗтетпӗр пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра. Эсир халӗ алла телефон илсен е компьютер умне ларсан халӗ ҫырӑр-ха, халӗ эсир ҫыратӑр, эсир саламсем ҫырнӑ чухне эпӗ малалла Тарас апатланни пирки калаҫӑва тӑсасшӑн. Хырӑмлӑха пулӑшма апат релесси пӑсӑласран хӳтӗленме йывӑрах та мар. Эсир пӗлмен пулсан мӗн ҫинипе, мӗнле апатланнипе тимлӗ пулмалла тата пурнӑҫ йӗркине хӑш-пӗр улшӑну кӗртмелле. Хырӑм тулсах лариччен ҫиме юрамасть. Ҫакна асра тытӑр. Тӑтӑшрах тата сахал шыран ҫини хырӑмлӑх канӑҫсӑрлантарсан апат ирӗлесси япӑхасран, юнри сахӑр шайне ирӗлессе тӑракан инсулин гормон шайӗ улшӑнса тӑрасран сыхланма пулӑшать. Унсӑр пуҫне апатӑн пысӑк виҫи хырӑмлӑх стенкине сарать. Ирхи апат валли вӑхӑт тупмаллах. Ҫакӑн пирки эпӗ пӗрре кӑна мар каланӑччӗ. Ирхине апатланмасан организм выҫса ҫитет, ҫавна май кун тӑршшӗнче калорисене ҫунтарас хӑвӑртлӑх чакать. Тӗшӗллисенче хатӗрленӗ апат сӗлӗ пӑтти е тулли тӗшӗллӗ ҫӑкӑра типӗтсе ҫини организма энергипе тивӗҫтерме, клетчатка запасне пуянлатма пулӑшать. Тата тулли мар хырӑмпа ҫывӑрма выртмалла. Ҫакӑн пирки кун вӗҫленсе пынӑ чухне астумалла. Ҫывӑрма выртиччен 3 сехет ҫимелле мар, каҫхи апат ирӗлме ӗлкӗрмелле. Выртас умӗн ҫисен ҫунма ӗлкӗреймен калорисем 100 каҫа ҫу запасне куҫаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне кӑкӑр хӗртме тата ытти чирсем аталанма пултараҫҫӗ. Майпен апат тутине туйса чӑмламалла, васкаса чӑмланӑ тата ҫӑтнӑ чухне сӗлекере апата лайӑх ирӗлтерме кирлӗ ферментсем пухӑнма ӗлкӗреймеҫҫӗ. Ҫавӑнпа яланах варса тата кашни татӑка тӗплӗ чӑмласа ҫимелле. Апат хыҫҫӑн вӑй-хал ӗҫӗ тумалла мар, спорт занятийӗсене кайма тӑхтамалла. Ҫӗнӗ ҫинӗ хыҫҫӑн апат хуранӗ патне юн пырса тулать. Апат ирӗлтерме пулӑшать, тутӑ чухне вара вӑй хурса ӗҫлесен юн унта мар, чӗре, ӳпке, аура мускулӗсем патне васкать. Ҫавна пула апат ирӗлсе пӑсӑлать, васкамасӑр уҫӑлса ҫӳрени вара пачах урӑхла, апат ирӗлтерме пулӑшать кӑна. Пахча ҫимӗҫ, улма-ҫырла ҫимелле нумайрах ӳсен-тӑран апачӗ вӑл клетчатка, витаминсен, минералсен, ҫут ҫанталӑк микроэлеменчӗсен чи лайӑх ҫӑлкуҫӗ. Вӗсем чӗре чирӗсем, диабет, усал шыҫӑ аталанасран хӳтӗленме пулӑшаҫҫӗ. Кашни кун тӗрлӗ ӳсен-тӑран апачӗ ҫиме тӑрӑшӑр, салат, пахча ҫимӗҫ яшки е гарнирӗ. Ҫӑра ҫу сахалрах ҫимелле. Хӗрлӗ какайри, услам ҫури, ҫӑра сӗтри, хытӑ сорт сырти, ҫуллӑ сӗт ҫимӗҫсенчи, хатӗр хӑш-пӗр тортри, печеньери ҫӑра ҫусем юнри холестерин шайне ӳстерме, чӗрепе юн тымарӗсен чирӗсене аталантарма витӗм кӳреҫҫӗ. Тӗхӗмлӗхсемпе асӑрхануллӑ пулмалла. Тӗрлӗ тӗхӗмлӗх кашни ҫынна тӗрлӗ витӗм кӳрет. Вӗсене пула кӑкӑр хӗртме, вар-хырӑм ыратма, пыршӑлӑх ӗҫӗ пӑсӑлма пултарать. Ҫак тӗхӗмлӗхсем вара усӑллӑ. Имбирь, кумин, хӗрлӗ пӑрӑҫ апат ирӗлсене лайӑхлатаҫҫӗ. Хӗрлӗ какай сахалрах ҫимелле. Хӗрлӗ какай аш ҫимӗҫӗсем апат ирӗлтерекен органсен онкологи чирӗсем аталанас хӑрушлӑха ӳстереҫҫӗ. Тата шыв нумайрах ӗҫмелле. Ирхине выҫ хырӑмла апатсен хушшинче апат хыҫҫӑн пӗр сехетрен тата каҫхине ҫывӑрма выртас умӗн пӗрер курка шыв ӗҫмелле. Кун хушшинче те шыв нумайрах ӗҫме тӑрӑшмалла. Тата сывлӑхлӑ пулас тесен пурнӑҫа юратмалла, яланах лайӑх кӑмӑллӑ пулмалла. Ҫакӑнта вара сире ир пулсан кӑларӑм пулӑшать. Эсир пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑн урлӑ юлташӑрсене кӑмӑлла ҫӗклеме пултаратӑр. Тата хӑвӑр та ир пулсан кӑларма пӑхса сирӗн аванах кӑмӑл яланах пулать. Ҫавӑнпа та сирӗн саламӑрсене эпӗ пирӗн ушкӑнра кӗтетӗп. Халӗ сирӗн валли тепӗр юрӑ, халӗ эсир ташласа илме те пултаратӑр. Юрать тархасшӑн. Мӑшӑра ҫеҫ пикерен суйласа чӗрен илсен, чаплӑ туй кӗрлеттерсе эпӗ ҫавӑртӑм ҫемье. Мӗн пур хусах, ӑмсанать мана хытах. Хупахра лара-лара, эпӗ ывӑнтӑм вара. Хӑмӑт тӑхӑнма мана ҫук никам та хистемен. Тав тӑватӑп шӑпана, эп телейлӗ пуринчен. Пурнӑҫ савӑк мар пӗччен, пур усси авланнинчен. Арӑм юнашар пулсан, урайне витмест тусан. Кулленех чашка-чашка, пучахра пиҫет яшка. Уявсем ҫитсен вара шӑрттанпа хуплура. Чун юратнӑ арӑма ман пӗлесчӗ упрама. Кӑмӑлӗ ун сар ҫу пек, сӑнӗ хӳхӗм кӗл чечек. Ҫак хӗртен ахаль ман эп хама тухма качча. Чи паха парне унран ҫурт тулли ача-пӑча. Пурнӑҫ савӑк мар пӗччен, пур усси авланнинчен. Арӑм юнашар пулсан, урайне витмест тусан. Кулленех чашка-чашка, пучахра пиҫет яшка. Уявсем ҫитсен вара шӑрттанпа хуплура. Маттурсем! Хоп, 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 эй! Ик атте ман, ик анне, хисеплетӗп кашнине. Кирлӗ-и сӗнӳ кас-кас, пулӑшма вӗсем хавас. Чӑннипех те эп пуян, ытарми тус-тӑванран. Пӗр сӗтел тавра ялан пухӑнасчӗ май пулсан. Маттурсем! Ирхине эрех вӑранса ҫитес тесен, вӑранса тӑрас тесен, эпир пурте сирӗнпе кофе ӗҫетпӗр, анчах та хӑшӗ-пӗрисем кофе юратмаҫҫӗ тата сирӗн хӑш-пӗр сӑлтавсемпе сывлӑх пирки кофе ӗҫме юрамасть пулсан тата мӗнле апат-ҫимӗҫ ҫӑмӑлтарах вӑранса ҫитме пулӑшать-ши? Шоколад. Унра сахӑр нумай, вӑл эндорфинсем туса кӑларма пулӑшать. Шоколад ҫыннӑн хастарлӑха пӗр-икӗ сехетлӗхе ӳстерме витӗм кӳрет тата питӗ тутлӑ вӑл. Ҫакӑ вӑл кӑмӑла ҫӗклет. Сивӗ шыв. Ывӑнчӑклӑхӑн пӗр сӑлтавӗ организм шывсӑрланни. Ирсерен шыв ытларах ӗҫмелле. Ирхине вырӑн ҫинчен тӑрсанах пӗр курка шыв ӗҫни уйрӑмах усӑллӑ тата ҫакӑ вӑл вӑранса тӑма, организма вӑранма пулӑшать. Ҫырла ҫини питӗ пулӑшать. Кирек мӗнле ҫырла та усӑллӑ. Хӑмла ҫырли, хура ҫырла, ҫӗр ҫырли тата лайӑхрах. Вӗсенче ҫут ҫанталӑк тӗрлӗ стимуляторӗсем пур. Апельсин сӗткенӗ, цитруссем яланах ыйхӑласа ҫӳрекенсемшӗн чӑн-чӑн ҫӑлӑнӑҫ. Сӗткенӗнче С витамин пур, апельсин, лайм тата лимон шӑрши пуҫ мимин ӗҫне вӑйлатать. Лимонпа лайм сӗткенӗсене шывпа хутӑштарса сахӑр нумай ярса ӗҫмелле. Сахӑр эсир ҫиме юратмастӑр пулсан тата ҫиме юрамасть пулсан сахӑрсӑрах ӗҫсен тата лайӑхрах. Какай. Ашри протеинсем майпен ирӗлеҫҫӗ, ҫавӑнпа энерги те майпенрех тухать, анчах вӑл нумайлӑха ҫитет. Пулӑ та ҫавӑн пекех кун ҫӑмӑлах мар пулмалла чухне ирхине вермишель ҫӑкӑр мар, чӑх какайӗ е пулӑ ҫисен лайӑхрах ҫуллӑ пулӑ ҫини хӗрлӗ тӗслӗ пулӑ ҫини тата та лайӑхрах пулать. Мӑйӑр вӑл питӗ тутлӑхлӑ, энергипе те тивӗҫтерет, анчах ӑна нумай ҫиме юрамасть. Уйрӑмах каҫа хирӗҫ ирхине юрать, мӗншӗн тесен усӑ курман энергин юлашкийӗ пуҫ мимине каймасть, кӗлеткен ытти пайӗнче ҫу пулса пухӑнать, ҫавӑнпа та нумай ҫиме юрамасть мӑйӑра. Симӗс чей ӗҫни кофе вырӑнне кирек хӑш чейре те кофеин пур, симӗсси вара уйрӑмах усӑллӑ. Пӗр чашӑк ҫак чее ӗҫни пӗр чашӑк кофе ӗҫнинчен те ытларах витӗм кӳрет. Панулми унра тимлӗхе вӑйлатакан бор пур. Унсӑр пуҫне усӑллӑ ытти япаласем те темӗн чухлех панулминче. Сӗлӗ пӑтти ҫакӑ вӑл чи усӑллӑ япала. Вӑл кӑткӑс углеводсемпе тата клетчаткӑпа пуян, пӑтта мӗнле те пулин пылак хушсан чӑн-чӑн вӑй-хал апачӗ пулать, питӗ тутлӑ апат-ҫимӗҫ. Банан унра организм питӗ лайӑх йышӑнакан ҫут ҫанталӑк сахӑрӗ пур. Йогурт магни пуррине кура энергипе чылай тивӗҫтерет вӑл, анчах астӑвӑр, хушӑмсемлӗ йогуртра сахӑр ытла та нумай. Ҫӑмарта организма туллин ӗҫлеме вӑй пухма кирлӗ протеинсем, витаминсем, минералсем нумай ҫӑмартара. Ҫавӑнпа та тепӗр хут эпӗ сире, эсир халӗ сӗтел хушшинче ларатӑр пулсан, апачӗ тутлӑ пултӑр тесе сунатӑп. Чӑнах та тӗрӗс апатланӑр, кун хушшинче тӗрӗс апатланмалли пирки манса ан кайӑр. Анчах та аса илтерес килет тепӗр хут ир пулсан кӑларӑм сирӗн саламсем валли вӑл. Ҫавӑнпа та эпӗ кӗтетӗп сирӗн саламӑрсене пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра. Тепӗр юрӑ хыҫҫӑн мӗн пур саламсене вуласа паратӑп. Ҫавӑнпа та ӗлкӗретӗр-ха, ӗлкӗретӗр, ӗлкӗреймерӗр пулсан хальччен те мӗнле пулин салам, темиҫе сӑмах ҫырса хӑварсан та питӗ аван пулать, ӗлкӗретӗр. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, ҫулӗ такӑр мар, такӑнсан та утар малалла. Ҫумӑр та ҫӗве, хӗвел те тухӗ, иккӗн пӗрле утар малалла. Эсӗ юратсан, эпӗ юратсан, чунра ялан пулӗ юрату. Эс манпа пулсан, эп санпа пулсан, пирӗн ҫула пӳлме уйрӑлу. Эсӗ юратсан, эпӗ юратсан, чунра ялан пулӗ юрату. Эс манпа пулсан, эп санпа пулсан, пирӗн ҫула пӳлме уйрӑлу. Телее упрар, чунсене сыхлар, сывлӑх пире патӑр вӑй-хӑват. Атте-аннене ӑш сӑмах калар, ҫут тӗнче кӑтартнишӗн пире. Эсӗ юратсан, эпӗ юратсан, чунра ялан пулӗ юрату. Эс манпа пулсан, эп санпа пулсан, пирӗн ҫула пӳлме уйрӑлу. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, ҫулӗ такӑр мар, такӑнсан та утар малалла. Кашни ир тӑрап, Турра тав тӑвап, манпа эс пурришӗн юнашар. Эсӗ юратсан, эпӗ юратсан, чунра ялан пулӗ юрату. Эс манпа пулсан, эп санпа пулсан, пирӗн ҫула пӳлме уйрӑлу. Эсӗ юратсан, эпӗ юратсан, чунра ялан пулӗ юрату. Эс манпа пулсан, эп санпа пулсан, пирӗн ҫула пӳлме уйрӑлу. Акӑ вӗсем тата эсир пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра ҫырса хӑварнӑ саламсем, вӗсене вуласа пама эпӗ васкатӑп. Паянхи кун Шупашкарта пурӑнакан Иванова Маринӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр тесе ҫырса хӑварнӑ. Ӑна эпир ырлӑх-сывлӑх, иксӗлми телей, ӑнӑҫу, юрату ӗмӗтленнӗ, ӗмӗчӗсем ӗмӗтленсех малалла пыччӑр тесе сунатпӑр. Юратнӑ ҫыннисем савӑнтарсах тӑччӑр, салампа Ивановсен ҫемйи тесе ҫырса хӑварнӑ. Ӗмӗтленнӗ ӗмӗтсем пурнӑҫлансах пыччӑр тесе саламлаҫҫӗ, сунаҫҫӗ Иванова Маринӑна. Тата паянхи кун ырӑ ир Дима тесе ҫырса хӑварнӑ, ырӑ ир сире те пултӑр. Пурне те сава. Эпӗ хамӑн хӗре Шупашкарта пурӑнакан Петрова Алисӑна черетлӗ ҫуралнӑ кун ячӗпе савам яратӑп тесе ҫырнӑ. Сывлӑх, ӗҫре ӑнӑҫу, ҫемьере килӗшӳ, ҫумра ырӑ ҫынсем пулччӑр тесе сунатӑп. Тӑванусем, юлташусем сана хисеплесе малашне те ҫавӑн пекех пул, мӑшӑрӑн тата ачусемпе ырӑ курса пурӑнмалла пултӑр. Эпир сана йӑмӑкупа пӗрле савамлатпӑр, сывлӑх сунатпӑр тесе ҫырнӑ. Тата паянхи кун Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан Вера Ивановӑна черетлӗ ҫуралнӑ кун ячӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр тесе ҫырса хӑварнӑ тепӗр савамакӑ. Юман пек ҫирӗп сывлӑх, Атӑл пек вӑрӑм ӗмӗр, тапса тӑракан ҫӑлкуҫ пек иксӗлми телей, юрату сунатпӑр савампа ывӑлӗпе кинӗ тата мӑнукӗсем ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр эпир сире. Тата тепӗр савам ҫырса хӑварнӑ. Паянхи кун Цивис хулинче пурӑнакан Сидоров Ивана ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр. Яланах сывлӑхпа телейпе юнашар пыма сӗнетӗп. Юнашар ырӑ ҫынсем хушшинче пулмалла пултӑр санӑн. Санӑн ырӑ кӑмӑлу пире яланах илем кӳрет. Санпа юнашар питӗ лайӑх пире. Эпир сана юрататпӑр, ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр тесе ҫыраҫҫӗ. Тата паян ҫуралнӑ кун ячӗпе, черетлӗ ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлаҫҫӗ Алексей Иванова. Алексея ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлаҫҫӗ юлташӗсем, тӑванӗсем. Алексей, сана ӗҫре нумайрах ӑнӑҫусем, малалла та эсӗ ҫакӑн пек пултаруллӑ каччӑ пул. Ҫуралнӑ кун ячӗпе сана эпир санпа мухтанатпӑр, сана юрататпӑр тесе ҫырнӑ. Эпӗ те саламлатӑп сире пурне те, хаклӑ куракансем, юлташсем, сирӗн паян ҫуралнӑ кун пулсан уяв ячӗпе сире тата сире пурне те эпӗ паянхи ҫӗнӗ кун кӑмӑллӑ иртсе кайтӑр тесе сунатӑп. Ир пулсан кӑларӑм вӗҫленсе пырать, эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп тепре тӗл пуличчен. Мӗнле ман кӑмӑлсем тесе ыйтсассӑн юлташсем, иккӗленмӗп, шухӑшламӑп, калӑп пӗлӗтре вӗсем. Эп пӗлместӗп мӗн тума, тивӗҫ пултӑм-ши сана, ҫунат патӑн илсе кайрӑн, илем кӳтӗн пурнӑҫа. Эс вут-ҫулӑм, эсӗ ҫиҫӗм, кала, ӑҫта эсӗ халиччен пулнӑ, ӑҫта телее санпа ҫеҫ туйрӑм, санпа эс манпа ҫеҫ телей тупӑн, манпа хӑвӑрт юхан-шыв эпӗ, кимми юрату тинӗсне юхчарӑнми, тӗксӗм пурнӑҫ хыҫра юлӗччӗ, хыҫра юрататӑп, юрататӑп. Шупашкар сана! Сана ман алӑмра, ҫут тӗнче пирӗн умра. Нимӗнрен те хӑрамастӑп, эсӗ пур халь ман ҫумра. Хавхалантаратӑн эс, манӑн пурнӑҫ ман кӗтес. Юрату нихҫан та сӳнмӗ, эпӗ санӑн манӑн эс. Эс вут-ҫулӑм, эсӗ ҫиҫӗм, кала, ӑҫта эсӗ халь пулнӑ, ӑҫта телее санпа ҫеҫ туйрӑм, санпа эс манпа ҫеҫ телей тупӑн, манпа хӑвӑрт юхан-шыв эс эпӗ, вилми юрату тинӗсне юхчарӑнми, тӗксӗм пурнӑҫ хыҫра юлӗччӗ, хыҫра юрататӑп, юрататӑп сана. Халӗ вара пурте хӑрса ҫупар-ха. Эс вут-ҫулӑм, эсӗ ҫиҫӗм, кала, ӑҫта эсӗ халь пулнӑ, ӑҫта телей санпа ҫеҫ туйрӑм, санпа эс манпа ҫеҫ телей тупӑн, манпа. Ши эсепе килми, юрату тинӗсне юхчарӑнми. Тӗксӗм пурнӑҫ хыҫра юлӗче, хыҫра юрататӑп, юрататӑп сана.